Acá estamos haciendo un masajito, vamos abriendo la boca para relajar toda esta musculatura, el macetero que se pone tan duro cuando uno bruxa. Entonces hay que tratar de relajar porque también repercute a nivel de la cervical si todo esto se mantiene, digamos, tan tensionado. Hay muchos tipos de masajes y de movilizaciones y de maniobras que se puede hacer, pero un dato muy importante que le quiero decir es que si uno relaja las tensiones de la cara, vamos a mejorar. Si en caso que quieras hacerte un tratamiento de rejuvenecimiento facial, se va a mejorar un montón al liberar las tensiones para que el tratamiento perdure en el tiempo, porque una contractura mantenida no va a tener el mismo resultado que relajando todas esas tensiones.